Area scatter everywhere, Jackparata, my people. Yul Edochie don receive am. My people, Queen May, Yul Edochie sister, don drop this for Yul Edochie. Make I show una, make una see. Yul Edochie don get wetin wey he receive today, wetin wey he merit, wetin wey he deserve, wetin wey he don dey beg make dem give am. Today, they don give am. Una go see everything. I go bring am right now, make una see am, my people. I was shocked. My queens and kings in the building, my beautiful ones, thank you so much for coming to watch my content. I do really appreciate you, and I greet all of you according to your beautiful and precious places where you watch my videos from. My people, like I said, Yul Edochie no dey even expect wetin wey happen for am. Una know say all this while, none of our beautiful royal Queen May's family no dey even come talk to Yul Edochie like that. But today, Yul Edochie cup don full to the brim, don dey fall. People don see say Yul Edochie and Judy Austin, their matter, as they no wan leave make this matter end, they no wan make this matter come to an end, doing the needful for the people dem wey dem dey inside this matter. But our beautiful royal Queen May, Mr. Obasi join, even the pikin dem for the different sides, dem dey inside all this matter. Yul and Judy Austin no dey do the needful, but wetin wey Yul dey do be say anytime wey him fit, him dey come outside. Yul Edochie coming out, saying wetin wey he no suppose to say, doing wetin wey he no suppose to do, wey no be the thing wey dey call for right now. Una know wetin wey dey call for, abi? Queen May want make Yul and him sit down, make dem table all this, make dem iron their differences, but in a mature way, in a legal and civilized method. Yul Edochie don dey dodge Queen May for a very long time. Anytime wey e concern Yul to do wetin wey suppose to do, my people, na so Yul go take race. Even the lawyers no go see am talk. Even people wey Queen May go send say make una go find this man, make we meet to the chambers, make we talk, make things waka well. Because I wan know wetin dey happen. Yul Edochie, they no go even see am. And if dem see am, e no go gree come, my people. The only place where Yul Edochie dey show body, show face, show say e still dey around, na just on the social media platforms. Na so Queen May sister say, as na for social media platforms wey we go get you, na this same place I go tell you wetin dey on board, because Queen May sister don tell am everything. Queen May sister don talk am say enough is enough. Yul Edochie, na who you wan lie? Na who you wan fool? Who no know you? Tell this to people that really don't know you. Me, wey na Queen May sister, me, wey na your wife sister, wey I know everything concerning you, wetin happen, I will tell the world what really happen. Queen May sister don talk wetin happen. Una go hear am right now here. She don openly talk am. Yul, that thing wey don dey keep, say make nobody know wetin dey happen. Queen May sister don say enough is enough. This matter don dey take a year. No resolution, nothing. Even for Yul Edochie side, wey na him hold the most important things to do, he no wan show face. He just dey sit down, dey stick to it, say no, no, no. Ah, my people, you cannot force someone. When person don talk say no, be say na no. While Yul Edochie dey try to dey force our beautiful royal Queen May to do wetin wey at this point in time, he no even want. She no even dey in the mood to continue to be staying without knowing wetin go happen, because na Yul Edochie suppose to come make dem iron everything. But Queen May sister don talk say, as you no wan come, you no wan talk anything, okay, you go hear. I go say it to the whole world. I will tell the whole world, make dem know the real color of Yul Edochie, the real you, who you really be. We don tire. Stop coming out here as a motivational speaker. Stop coming out here do as if you be better man, wey inside you, behind closed doors, you no be anything like that. My people, make I drop am, make una see wetin happen live and direct, and people come dey hail Queen May sister say, you don do well. This one was really needed. Somebody don suppose to tell Yul Edochie the real person wey him be. If him papa, him brothers dem just dey pet am, just dey make am know say him dey do well. No, he is not doing it well. And rather, for him to do the good thing, he is going down. And that, my people, before I continue to dey talk too much, make I drop am, make una see am for una sef. No be me add no sugar, no be me add no salt, but wetin wey she talk, hey God, oh, people hail, people say, yes, you have come, you have spoken. Na this thing wey we wan hear. E don stay wey we dey ask, say wetin dey really happen, wetin Wetin really enter inside this matter wey reach here? Because Yul Edochie no dey wan say the truth, but today the truth has been said. They don open Yul Edochie. Wait, make I show una, make una see for una sef, my people. My people, make una read am with me. Make una see wetin wey our beautiful royal Queen May sister draw put for Yul Edochie. You are here talking about building house when you dream and you know that your wife family help you break ASS to start up your own movie business by helping with equipment, only for you to tell your wife that you wanted to be in Enugu to grow your movie career and that it will be difficult for you to be going back and forth because you will be late. She accepted, not knowing it was because of your side chick. You did that. And not only Judy, but also the other girl you were dating and left because of Judy. Even going as far as taking money out of the account your wife May put you on to go open business for Judy's sister, giving her mother's money and also the brother. You lied to May continually, telling her Judy was just a workmate. You pretended it was only that for so long. Even when May came to visit, she was lied to and lied to by you both. Now you get mouth to talk about house when you never had the first cent to start up your own movie career. Shame. But wait and see what is coming. Betrayal. Oh my God, I don see wetin don happen. Una don read am, my people. Make una read am again. Queen May sister don openly talk wetin really dey happen, how the thing happen, why Queen May to this extent, when she look back, Yul Edochie don really do am dirty. And how again people go understand say no be today wey Yul Edochie dey squander money wey no be im own, no be today wey Yul Edochie dey cheat on Queen May, even with another woman before Judy Austin come into existence. Even when our beautiful royal Queen May go visit am for the location, e meet Judy Austin, dem still lie say na May colleague. My people, una don see everything. I no add no sugar, I no add no salt. Na sister to Queen May gangan wey dem dey the same kindred, na im come open up talk wetin dey. My queens and kings, make una drop una own comment. Yul Edochie own, dem no get way to hold am. This one don water pass garri. Thank you so much. I love you all to the moon and back. Until I get you in my next one. If you're asking who is speaking, this is Jessie Queen. I love you too. Bye. Ciao.